warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar tamam murubbi hozorot beggúnore salam ar dua, acá gorí onora beggún bála asó. Añí óilde Muhammad Toiyub, onorar bái. Aijja Bormí Rohingya News or torfóttu onorare beggúnore dade cúkuriya. Añára uggwá dade zenne dade community register goijjé Sinni mazé. Íbar babote añára kessú añárattú hoiyí maziya. Te añára goijjí de ki ólla, íbar mazé goríyum de ki, yíanor babote aijja onorare beggúnore zanaiyum, incállah taala. Te añára sóse, añára zate íba goijjí de Burmese Rohingya Association zenne añára register goijjí, zenne ekkán nam diyí hókumotor hañsé. Te yían goijjí de ki ólla? Te añára goríbar moksód ki? Íbar mazé goríbo de ki? Te bout zone bout dhoilla báfedde asé, ar bout zone bout dhoilla hoódde asé íbar babote. Mogor aijja beggúnore añára de asé íbar babote zanai diyum. Íbar mazé goríyum de ki hás goríyore. Íba goríbar moksód óilde añárattún nizor koumore ettefak ettehador mazé aníbolla. Zedún duniyair mazé nizor añárar Rohingya koum ókkol asé, báiyain ókkol asé, bái bondú ókkol asé, beggún de asé ek zuban óibolla buli de asé añára de íba goijjí de. Ar beggúnor faidalla buli hoi íba goijjí de. Beggúne faida faibolla buli hoi íba goijjí de. Ar ze honíkkalla de asé russam foóñsaibolla goijjí de no, honímikká de asé honó zon loi attack goríbolla buli de asé añára íba goijjí de no. Sóiyi gánore de asé muúmikká aníbolla buli de asé añára íba register goijjí de. Te añára íbar mazé de asé fola cúrur mazé, añárar íbar mazé uggwá de asé TV program asé, zenne añára hókumotor uore de asé loiyí de asé. Íba óilde de asé Burmese Rohingya News, Sinnir torfóttu. Te íbar mazé añára foila cúrur mazé de asé ham goijjí de, nizor koumolla. Zennún dui dhoilla maincólla añára ham goijjí. Ek dhoilla manúic óilde 5 bosóri visa fai baade citizen olla apply goijjé, citizen no far. Dui lombor mazé de asé nizor biri fuaindolla apply goijjé. 6 mac edde 9 mac thaim di baade yó nizor biri fuaindóre aní no farer. Kiyólla aní no farer? Ar aní no farer de kiyólla? Añára yían de asé zani táibolla buli de asé, hókumotor hañsé de asé, beggúnolla buli añára email foóñsailam de asé. Te hókumotor torfóttun añárar de asé immigration zenne asé, híbar torfóttun añárar de asé emailor mazé zuab aiccé de keén, onorar manúic zedún Sinnir mazé, Australiar mazé asé, hítarare visa no faror moksódtan ki, ar citizen no faror moksódtan ki? Te immigration e hoódde añárar koumor bútore de asé dui dhoilla óigiyoi buli hoór. Tará emailor mazé likké de añárar koumor bútore dui dhoilla manúic asé, tará buli lot bazar. Ek dhoilla de asé Bormar Rohingya, ar dhoilla de asé hon decór Rohingya, tará de asé bóle buzí no farer. Héen hoi de asé tará añárare zuab diyé. Te añára de asé híyanor babote muúmikká zani saibólla buli de asé. Te Rohingya kalla dui dhoilla óibo? Beggún de ek decór Rohingya buli hoi de asé. Dui dhoilla kalla óito? Héen hoiyóre muúmikká zani saibólla buli de asé añára immigration hañsé de asé. Abar noiya gorí de asé dorhas di de asé. Bormar Rohingya hoóde beggún ek dhoilla, ek koum, ek zat, ek zuban. Ere dui dhoilla ói no fare, yían immigration ottu de asé gollot ói fallam buli hoi de asé, añára de asé immigration ore abar híyan zani saibólla buli de asé añára email ókkol di de asé, incállah taala. Te ítara de asé añárare beggúne immigration or torfóttun de asé añárare uggwá appointment diyé, yíanor babote de asé tahkik goríbolla. Te añára dui lomboror ham óilde añárar íbar mazé nizor zedún Australiar mazé añárar bái bondú ókkol asé, beggúnor hóbor ókkol loibolla, ar beggúnor bála hóbor, kúcir hóbor ókkol de tamam duniyare tará zanaibolla. Kiyólla buli de asé, añára Rohingya koum hoóde híba duniyar mazé bout dhoilla, bout zone, bout dece, bout dhoilla hoódde asé. Mogor añárar Rohingya koum íba hóraf koum no, añára hóraf manúic no. Yían de asé duniyare tará zanaibolla. Añára ze decór mazé táki, hé decór faida gorí de koum. Ze decór mazé táki, hé decóre izzot gorí de, hé decór kanun mutabek soli za de, yían de asé duniyare de asé zanai dibolla. Añára honó uggwáre de asé no hóraf ham goittó no di ar no gorí. Añára decór hélaf no zai ar zaito no di. Yíanor babote yían de asé duniyare, tamam duniyare de asé zanai dibolla buli de asé añára íba de asé news íba banai de. Añára íba news bananor moksód aró bout beci asé. Añárar koum zedún asé, duniyar mazé ók, Bormat ók, decór baire ók, decór bútore ók, beggúnore de asé ettefak, ettehad goríbolla buli de asé. Ar hé moksód íba loi de asé, añára de asé Bormar Rohingya Association Sydney mazé ibá de asé register goijjé de. Ibár mazé hár ekkere de asé faida asé onorálla. Beggúnolla zedún hoiccá, bura, hala, ranga, beggúnolla de asé faida asé. Incálla acá gorír onorá zodi beggúne zodi ibáre zodi sibi dóri táki dóite gile, incáallahu taala acá asé, mumkin de asé, añárar koum de asé, ei Australiar mazé kamiyab óibo de híyan. Te añára ibá mane de asé, zedún añára Rohingyar lidar ókkol asé, ar beggúnor hañsé zaiyum de asé. Ibár torfóttun hókumotor de asé, hókumote añárar bozennúa news banaiyé, bicí support gorédde asé, ar bicí de asé modot gorédde asé. Te añáráre ibá de asé, tamam duniyair mazé de asé foóñsaibolla buli hoi de asé, hókumote añáráre héndilla de asé information diyé diyé asé. Kiyólla, ze decór mazé así, hé decór mazé zedún Rohingya añára zere zere así, dec yíanor mazé, fottí decór mazé, uggúa uggúa de asé, ei añárar zuban loiyóre, añárar hotá loiyóre de uggúa channel uggúa tónsa, zendilla de asé, alhamdulillah, añár bái Muhammad Nur, Malaysiar torfóttun, zendilla de asé news banaiyé, añárar ibá de asé héndilla, hono de asé ibár helaf no, hono uggúar helaf no, ibá de asé óre nizor koumor hóbor ókkol de asé, nizor koumor zubanor mazé de asé duniyare zanadde, ar añára de asé ibár mazé Australiar torfóttun de asé, héndilla gorí nizor koumor zubanor mazé, añárar Rohingya zubanor mazé hóbor ókkol de asé, fura duniyar decór kuna kuna, duniyar kuna kuna de asé, nizor koumore de asé, zanaibolla buli de asé, añára ibá goijjí de, incáallahu taala acá gorír, onorá beggúne de asé, ibár mazé de asé, sáat diba de híyan, ar beggúne de asé, ibár mazé de asé, bála hóbor, bura hóbor, incáalla onoráre zanaiba de híyan. Eçé de asé nisottún, añár lombor, email address, website, zedún ID ókkol asé, eçé nisottún de asé leká asé, onorá lombor híbale de asé, telifon gorí, honókkanan zodi hóbor diya foredde dekíle, hóbor luwa foredde dekíle, onorá asé añáre kol mari faribá, 24 gónta onorálla de asé, telifon íba de asé kúla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor eddúr.